Ebiro bikye enyimaho, tukabeereka ekicweka kya Kigyenda omuri Kamuri Isingiro Town Council ekyatwirwe eihunga n'amaju g'abantu gakagwa nangwa n'amagara g'omwana w'emyaka ena gakagyenda. Hati amatafari ku gaagambire, hati mbwenu obwo orwo orutimba nkarurekura ntaine esimu nikwo kuza kurya amatafari gaabire gaagwa. Hati abatuura abakwataniise n'abeebembezi batandikire ehururu y'okwombeka amaju agaatwirwe omuyaga na munonga ag'abakaikuru abatakyebaasa. Abaruga oku n'oku abu Ruhanga yandeetera, mukankorera ekintu nk'ekyo eky'embabazi, naanye nimbashabira omugisha gwa Ruhanga, nimbatengyera omugisha gwa Ruhanga, ngu buzima gubashuumeho, nk'oku mwakora eky'embabazi, nigwo Ruhanga agyenda. Yaatuheereza miriyoni emwe, Honourable Lilian yaatutsinkira emitwaro 20, Honourable Minister yaatutsinkira emitwaro 20, yaaba miriyoni emwe n'emitwaro 40. Ahari miriyoni emwe n'emitwaro 40 twashutama nk'akakiiko twagira tukore ki? Twahandiika abantu boona twarugayo n'enju 17 ezi turugireyo zoona ezaasiisikaire ez'okushanga ngu tihaine omuntu oku arikubaasa kutuuramu. Hariho ah'okwetaaga okushakarwa na hariyo omushaija waaba naayombeka reero kugira ngu aho naitwe tutandikireho turikushabiraho obuyambi twikirizana nka tiimu oku twabaasize kuronda kurundaana aka akasente twikirizana ngu niyo tiimu emwe tugyende tuze kushaba obuyambi. Aba baraganiise kugumizamu n'ehururu egi ey'okuyamba abatarikwehwera na munonga omu bwire bw'ebigwererezi. Mukaguma omu maju musitamire n'ekintu kibi munonga. Musemereire kuba nimwiza twena tukakwatira hamwe tukoreka eifubo, tukoreka rukundo. Nikyo Purezidenti eki arikutugambira patriotism, okukunda eihanga ryawe. Waakunda eihanga ryawe nookunda na muriraanwa. Omuganda Ageisingiro hatandikireho ehururu y'okuronda ekyarugiriireho enyanja ya Nakivale kutandika kwoma kandi hariho abarikutungwa akakumu ngu nibo barugiriirweho ekizibu eki. Abakuru kuruga omu kitongore ekya Nsamizi n'abatuura nibagira ngu omugyera gwa Rwizi bakagucungira omu kicweka ekirikumanywa nka Kagogo omu gomborora ya Kabingo Isingiro North gwatandika kutoora ogundi muhanda n'ekigyendererwa ky'okuhinga ahi gwabaire niguraba ekyarugiriiremu enyanja ya Nakivale kutandika kwoma. Twija kureeba amaizi nikwo bakagacungira kandi amaizi nikyeyoreka ngu aha ka hariho amaizi gakugyenda munonga kwonka gacungirwa ahabw'okureeba ngu hariho ebigyendererwa by'okugakozesa ebirimu okuhinga ebirimu ki okuhinga ba divertinga amaizi hati kandi abantu Nakivale bari affected tibaine maizi marungi. Ningira nooreeba oku ebimera biri very green omu bwire bw'omushana guri ogukwosya gwenyini, guri ogukwosya ogutakubaasa na kusupportinga ene ekimera kyona kumera. Kwonka bo omu kishara, because amaizi aha gakaba gatakugyenda, emisiri yoona eka eri green, erikureebeka gye, ebihimba ningira noobireeba bikaba biri very clean. Beitu bo abatuura b'ekicweka eki nibagira ngu amaizi ga Rwizi nigakyendeera omu bwire bw'omushana nikyo garekiire aho kuza omu nyanja ya Nakivale n'obu bamwe baraabe nibakihakanisa. Kwata enfuka ku murasanga ahansi hariho ki obudeeya. Ogu ni chairman LC1 nawe akazaarwa mpa. Kwonka omuntu yangira ngu amaizi ngu gakatoora mpa, mbwenu shi hati esaaha ezi gariyo nigatoora nkahi? RDC. Of course nitukira kugira Isingiro eri located omu semi arid area. Automatically omushana gwaba mwingi, amaizi gaitu nigateekwa kukora ki? Egyo n'emwe. Eya kabiri, degrading activities aha rwizi egi. Haza degrading activities egi rwizi egi ei mukugamba ekusupplyinga aha Lake Mburo na Lake Nakivale neeruga hare. Omuhwezi wa rdc yahamiize abantu aba ngu nibaza kumariraho kimwe ebikorwa ebiriyo nibishiisha eby'obuhangwa omu disiturikiti y'Isingiro. Ekikwataine na environment, President takaaba compromised in any way, kandi nyowe nk'omujwekyerwa wa President omu district ninteekwa kureeba ngu narwanisa environmental degradation. Gashakwa Ruth Nuwamanya.